Betaingan hai saudara ke ulama tercinta, betagase ngenta sayang ulamanya lampu donya. Jangan karena ulama alam dunia sungguh fana getanyo manusia, nyen ke tanda ibarat berkat ulama di dalam dunia. Jangan karena ulama alam dunia sungguh fana nyen ke tanda ibarat berkat ulama di dalam dunia. Nasyid lam hadis Nabi nepegang sasa yang lupa benci ulama Allah Ta'ala nekirim bala nebo bencana di dalam dunia. Betaingan hai saudara ke ulama tercinta, betagase ngenta sayang ulamanya lampu donya. Beta benci tak caci ulama sebab gapnya yang pegang agama gan manusia akhlak mulia bunuh ulama. Dan karena ulama alam dunia sungguh fana getanyo manusia, nyen ke tanda ibarat berkat ulama di dalam